Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, kami dari kelompok 9 mata kuliah Riset dan Teknologi Informasi. Di sini kami akan menyampaikan tentang proposal penelitian kami dengan judul Sistem Informasi Penyedia Jasa Asisten Rumah Tangga Berbasis Android menggunakan metode waterfall. Sebelumnya, kami akan memperkenalkan anggota kelompok kami dengan saya sendiri, Azkia Zainina, NIM F1D021003. Selanjutnya rekan saya, Delia Paramita dengan NIM F1D021006. Kemudian rekan saya Kia Putri Asiana dengan NIM F1D021012. Kita langsung saja. Di sini untuk presentation outline-nya. Yang bab pertama ada pendahuluan, kemudian bab kedua ada tinjauan pustaka, bab ketiga ada metodologi penelitian. Untuk bab pendahuluan ada bahasan tentang latar belakang, rumusan masalah, tujuan, manfaat, dan urgensi. Untuk latar belakang dan rumusan masalah, dan tujuan akan dijelaskan oleh rekan saya Kia Putri Asiana. Kepadanya saya persilahkan. Baik, di sini saya akan menjelaskan latar belakang. Pembantu rumah tangga atau biasa disebut ART merupakan salah satu tenaga kerja yang memiliki peran penting dalam masyarakat. Hal ini berkaitan dengan orang yang memiliki aktivitas yang cukup tinggi seperti orang yang bekerja full seharian, di mana aktivitas yang cukup padat membuat mereka tidak bisa mengerjakan sepenuhnya semua aktivitas pekerjaan rumah, sehingga memerlukan jasa yang dapat membantu menyelesaikan pekerjaan rumah tangganya. Berdasarkan permasalahan tersebut, dirancangnya sistem informasi penyedia jasa asisten rumah tangga berbasis Android yang membantu masalah dalam mencari ART yang sesuai dengan kebutuhan. Selain itu, sistem informasi ini juga akan memberikan lapangan pekerjaan bagi masyarakat luas. Next. Selanjutnya, di sini ada rumusan masalah dan tujuan. Yang pertama, rumusan masalah. Bagaimana sih membangun sistem informasi penyedia jasa asisten rumah tangga yang dapat memudahkan seseorang untuk mencari tenaga kerja rumah tangga sesuai dengan kualifikasi yang diinginkan. Selanjutnya, tujuan. Tujuan dari dibuatnya sistem informasi ini yaitu sistem informasi penyedia jasa asisten rumah tangga dibuat untuk mempermudah seorang yang sedang mencari asisten rumah tangga yang sesuai dengan kualifikasi yang diinginkan dan terpercaya. Baik, selanjutnya rekan saya. Baik, terima kasih. Selanjutnya untuk manfaat dari penelitian ini. Nah, sistem informasi ini nantinya diharapkan bermanfaat bagi beberapa pihak, termasuk yang pertama untuk menyediakan platform yang memungkinkan pengguna sehingga mudah untuk mencari asisten rumah tangga atau ART berdasarkan kualifikasi yang dibutuhkan. Kemudian manfaat yang kedua, sistem ini memberikan peluang bagi para pekerja rumah tangga untuk memperluas jangkauan pasar mereka dan mendapatkan pekerjaan dengan lebih mudah. Nah, yang ketiga, sistem ini memungkinkan pengguna untuk melakukan pemesanan secara online, mengurangi kerumitan waktu yang dibutuhkan untuk menemukan dan mengontrak pekerjaan rumah. Selanjutnya untuk urgensinya, dalam masa sekarang, mencari pekerjaan atau pekerja rumah tangga bisa menjadi tugas yang sulit bagi para pencari kerja dan majikan. Nah, adanya platform online seperti sistem informasi penyedia jasa asisten rumah tangga ini diharapkan nantinya bisa menjadi solusi, yakni dengan menyediakan wadah yang lebih terorganisir untuk pertemuan antara pencari kerja dan pemberi kerja. Baik, untuk bab 2 selanjutnya akan dijelaskan oleh rekan saya, Delia. Saya persilahkan. Baik, selanjutnya pada bab 2 itu terdapat landasan teori dan dasar teori. Yang pertama pada bagian landasan teori, berdasarkan studi literatur penulis, telah ditemukan beberapa karya tulis yang membahas masalah yang sama. Salah satunya adalah penelitian dilakukan oleh ini dikakak pada tahun 2016 dengan judul Perancangan Sistem Informasi Pencarian Asisten Rumah Tangga Berbasis Web dengan menganalisis sistem yang cocok untuk pengembangannya. Dalam perencanaan sistem ini menggunakan framework Codelnator untuk membangun websitenya. Selain itu terdapat juga jurnal lain oleh Setiawan pada tahun 2022, Perancangan Sistem Aplikasi Pemesanan Jasa Kerja Online Berbasis Android, yang bertema sama dengan menggunakan metode yang sama, yakni metode waterfall. Namun pada penelitian ini, sistemnya diperuntukkan untuk pencarian jasa secara luas, bukan hanya terpaku pada pencarian jasa asisten rumah tangga saja. Selanjutnya pada dasar teori ini dibagi menjadi 4. Yang pertama ada asisten rumah tangga, yang kedua ada sistem, yang ketiga ada SQL, yang keempat ada web browser. Apa sih asisten rumah tangga? Asisten rumah tangga merupakan pekerjaan rumah
tangga atau yang bisa disebut dengan asisten rumah tangga merupakan orang yang bekerja di dalam lingkungan rumah tangga. Pekerjaan rumah tangga ini diajukan untuk membantu menyelesaikan pekerjaan rumah tangga, mengurangi kelelahan kedua pasangan suami dan istri. Kewajiban dan tugas yang dikerjakan oleh asisten rumah tangga ini antara lain mengerjakan secara keseluruhan atas pekerjaan rumah tangga sehari-hari. Selanjutnya terdapat sistem. Sistem adalah suatu jaringan kerja dari produser-produser yang saling berhubungan, berkumpul bersama-sama untuk melakukan suatu kegiatan atau untuk menyelesaikan suatu sasaran tertentu. Selanjutnya SQL atau Structured Query Language adalah bahasa pemrograman khusus yang digunakan untuk mengelola dan mengakses basis data relasional. Dalam konteks proposal, SQL dapat dianggap sebagai komponen kunci yang mendukung pengembangan aplikasi atau sistem yang melibatkan penyimpanan dan pengambilan data. SQL digunakan untuk membuat, mengubah, dan mengelola tabel dalam basis data, serta untuk mengambil data berdasarkan kriteria tertentu menggunakan perintah select. Selanjutnya, web browser. Web browser atau peramban web merupakan perangkat lunak yang dirancang untuk mengakses dan menampilkan halaman web internet. Oke, selanjutnya akan dilanjutkan oleh teman saya. Baik, selanjutnya untuk bab 3 yaitu tentang metodologi penelitian. Di bab metodologi penelitian di sini terdapat analisis kebutuhan, desain, implementasi, verifikasi, maintenance, jadwal kegiatan dan rancangan anggaran biaya. Untuk analisis kebutuhan di sini alat yang dibutuhkan yaitu laptop dengan Core i3 Gen 12 itu minimumnya. Terus ada SQL, Figma, dan web browser. Selanjutnya untuk bahan di sini bahannya dari jurnal, buku-buku elektronik, dan penelitian-penelitian sebelumnya. Selanjutnya untuk desain use case akan dijelaskan oleh rekan saya Kia Putri Asyana. Saya persilahkan. Baik, di sini saya akan menjelaskan use case diagram dari sistem informasi yang sudah kami buat. Jadi di sini terdapat 4 aktor atau user. Pertama ada customer, ada admin, ada penyalur, dan pekerja. Di sini bisa kita lihat bahwa admin di sini dapat melakukan beberapa proses, yaitu antara lain dapat memperbarui profil, dapat melihat pekerja, dapat melihat data penjualan, dapat mengelola data pengguna, mengelola penyalur, mengelola data pekerja, dan besar bantuan. Dan selanjutnya customer di sini dapat memperbarui profil, dapat melihat live chat, dapat melihat detail deskripsi pekerja, dapat melihat pekerja terdekat, dapat melihat kategori pekerja, dapat melakukan pemesanan, dapat melakukan transaksi dan pembatalan pemesanan. Selanjutnya di sini ada penyalur yang dapat melakukan beberapa proses, yaitu menambah pekerja, menambahkan nomor telepon penyalur, dan menambahkan alamat penyalur. Dan yang terakhir ada pekerja, dapat melakukan beberapa proses, yaitu antara lain melihat live chat, menerima pekerjaan, menolak pekerjaan, menambahkan pengalaman kerja, menambahkan keterampilan, dan menambahkan detail diri. Baik, di sini semua use case yang sudah saya jelaskan tadi itu menginclude login dan register. Kenapa digunakan include di sini, yaitu fungsinya digunakan untuk ketika suatu use case selalu melibatkan fungsionalitas use case lain. Contohnya di sini jika setiap kali customer ingin melihat pekerja terdekat harus regis dan login terlebih dahulu. Dan di sini juga ada extend, yang mana kenapa digunakan extend di sini? Fungsinya yaitu digunakan ketika fungsionalitas tambahan bersifat opsional dan mungkin terjadi tergantung pada kondisi tertentu. Contohnya itu di sini jika pekerja ingin menolak pekerjaan dapat terjadi sebagai tambahan atau opsional setelah menerima pekerjaan. Sekian, mungkin selanjutnya akan dilanjutkan oleh rekan saya. Baik, selanjutnya terdapat IRD atau Entity Relationship Diagram. Yang pertama di sini terdapat admin, di mana admin ini memiliki nama, ID admin, password, dan nomor HP. Selanjutnya terdapat artikel, di mana artikel ini dapat memiliki ID artikel, ID admin, judul, isi artikel, tanggal posting, dan ID customer. Antara admin dan artikel ini dihubungkan dengan relasi mengunggah, di mana hubungannya itu adalah one to many. Selanjutnya terdapat artikel, di mana artikel ini memiliki relasi dengan customer dengan nama relasi itu baca dengan hubungan many to one. Selanjutnya terdapat customer, di mana customer ini memiliki relasi dengan kategori, di mana memiliki dengan kategori dengan relasi mengakses, di mana pada
tabel mengakses ini memiliki ID mengakses, ID customer, ID kategori, dan ID pekerja. Selanjutnya antara customer dan pekerja itu ada relasi memesan, di mana hubungannya itu adalah many to many. Setelah itu antara pekerja dan deskripsi itu terdapat relasi yang bernama berisi, di mana hubungannya itu adalah one to one. Selanjutnya antara pekerja dan kategori, di mana di situ terdapat relasi memilih dengan hubungan one to one. Itu saja. Selanjutnya akan dilanjutkan oleh teman saya. Baik, untuk implementasi akan dijelaskan oleh rekan saya, Kia Putri. Saya persilakan. Mohon maaf sebelumnya, ini masih bagian chatnya. Maaf, salah. Ya, Oke, selanjutnya implementasi. Baik, di sini terdapat tampilan login, di mana user diharuskan mengisi email dan password yang telah didaftarkan sebelumnya sehingga dapat masuk ke dalam aplikasi mobile. Email dan password yang diinputkan harus sesuai dengan pada saat regis. Next. Selanjutnya, di sini ada tampilan beranda, yang dimana ini bisa diakses saat berhasil login ke dalam sistem informasi penyedia jasa asisten rumah tangga. Pada tampilan beranda customer dapat melihat dan mengakses beberapa fitur, yaitu menu pekerja dan merupakan fitur yang akan menampilkan daftar pekerja rumah tangga terdekat berdasarkan jarak dari rumah user. Selanjutnya di sini ada tampilan daftar pekerja yang mana ini juga bisa diakses saat sudah berhasil login ke dalam sistem, yang mana ini akan diakses jika suatu customer ingin memesan atau melihat kriteria dari beberapa pekerja. Next. Selanjutnya ada tampilan live chat dan pembayaran, yang mana hal yang terpenting dalam menyewa jasa adalah komunikasi, maka dari itu fitur ini sangat berguna untuk membangun ikatan antara pengguna dan pekerja sehingga tidak ada informasi yang terlewat serta dapat menanyakan pertanyaan yang lebih detail kepada pekerja yang tersedia. Dan yang terakhir ada metode pembayaran, yang mana fitur ini digunakan ketika customer ingin memesan pekerja jika sudah sesuai dengan kriteria yang diinginkan. Terima kasih. Selanjutnya akan dijelaskan oleh rekan saya Delia Paramita. Baik, selanjutnya terdapat verifikasi dan maintenance. Oke, verifikasi yang digunakan pada penggelar ini adalah merupakan black box testing. Black box testing merupakan metode pengujian perangkat lunak yang berfokus pada evaluasi fungsional sistem tanpa memperhatikan struktur internal atau logika kode sumber. Dalam sistem informasi penyedia jasa asisten rumah tangga, pengujian ini memverifikasi kemampuan sistem dalam memberi tanggapan, memastikan ketersediaan fitur, serta menguji keamanan dan kinerja. Tujuannya adalah memastikan sistem beroperasi sesuai dengan harapan dan standar keamanan. Selanjutnya terdapat maintenance. Maintenance adalah tindakan rutin yang dilakukan untuk menjaga, memperbaiki dan meningkatkan kinerja serta keandalan sistem tersebut. Selanjutnya akan dilanjutkan oleh teman saya. Mohon maaf, baik, terima kasih. Untuk selanjutnya yaitu jadwal kegiatan. Untuk jadwal kegiatan di sini ada persiapan, analisis kebutuhan, desain, implementasi, verifikasi, dan maintenance. Di sini ada waktu atau timeline-nya, dan di sini ada penanggung jawabnya. Untuk persiapan itu penanggung jawabnya adalah Delia Paramita, analisis kebutuhan Kia Putri Asiana, desain Delia Paramita, kemudian implementasi, verifikasi, dan maintenance seperti yang terlampir. Terakhir, untuk rancangan anggaran biaya, di sini biaya yang diperlukan yaitu untuk pembelian bahan baku lainnya, itu ada 100.000. Untuk transportasi penelitian misalnya jika diperlukan itu ada 200.000, dan hal-hal lain yang kemungkinan diperlukan, jadi 200.000. Jadi total anggaran biaya yang dibutuhkan yakni 500.000. Baik, karena telah habis slide presentasi kami kali ini. Demikian
presentasi yang dapat kami sampaikan. Sekian, kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Kami dari kelompok 9 mengucapkan terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.